Bien amigos, cuando son exactamente las 15 horas del día sábado 14 de junio del año 2014, me encuentro acá en Guatulame nuevamente para mostrarles la otra realidad que se está viviendo hoy día en nuestra zona. Gracias a las precipitaciones caídas recientemente el día jueves acá en nuestro pueblo, en nuestra zona, les voy a empezar a mostrar el panorama que, como lo digo, de verdad, gracias a las rogativas hechas para que todas las personas de una u otra forma pidieron por estas lluvias que están necesarias para nuestra comunidad, se han hecho efectivas. Creo que aproximadamente 42 milímetros fueron los que cayeron en nuestra zona. Y estoy frente acá a la Laguna de las Piedras. La Laguna de las Piedras, que en un momento determinado estuvo seca, hoy la podemos ver en estas condiciones. El agua está turbia, por supuesto, producto de los arrastres de los ríos, de las quebradas que fueron limpiadas a través de su torrente. Y este es el panorama que nos muestra hoy en día la Laguna de las Piedras. El nivel máximo que puede tener el agua totalmente turbia, pero en sí ya es una bendición para nuestra localidad de Guatulame, así como para todos los otros pueblos que dependían exclusivamente de la lluvia. A lo lejos puedo apreciar, quizás la cámara no podrá retratar, pero los cerros completamente nevados. El más cercano que tenemos acá arriba es el Cerro Guatulame, una vista parcial quizás a lo lejos, pero esta es la realidad que está hoy día. Barro todavía fresco, las napas se lograron recuperar en su integridad por lo que veo. Los pozos también, pozos que eran pozos como una alternativa, ahora fueron pozos que fueron sobrepasados por el agua y están en su capacidad máxima. En estos momentos no hay mucho que regar acá en nuestro pueblo, porque debido a las mismas lluvias, eso permitió que los pozos se recuperaran y estuvieran en estas condiciones. Y desde acá vamos a comenzar a hacer un breve recorrido de la Laguna de las Piedras, que con un día de sol maravilloso, acá en Guatulame, vuelvo a reiterar, las 3 de la tarde con 20 minutos aproximadamente, y comenzaremos a vivir este recorrido. El antiguo reportaje fue sobre la ruta del agua, ahora las condiciones que está con las lluvias recientemente caídas. Agua totalmente turbia, pero en su capacidad máxima, Laguna de las Piedras. El totoral, todo lo que puede mostrar nuestra cámara, lo vamos a ir reflejando en este trayecto, avanzando hacia abajo. Por lo que veo el río abarcó mucho más acá, que por cierto fue una bajada que constantemente se termina y después desaparece nuevamente, pero aún queda un torrente de agua acá en nuestro río de Guatulame. Vamos bordeando para mostrarle un pozo que fue construido frente a la propiedad de los hermanos Fuentes. Aquí estamos frente a este pozo que por su capacidad de agua, el agua como se conserva un poquito más clara, pero es un pozo de aproximadamente 5 metros de extensión que cuentan con bastante agua. Vamos a seguir entonces haciendo el recorrido. Este pozo pertenece a la propiedad está frente a la propiedad de los hermanos Fuentes en el río justamente. Y así vamos a ir bordeando este río que se ve maravilloso, vuelvo a reiterar. Está ese olor a humedad todavía en el ambiente. Allá tenemos una vista parcial de lo que es Canal Grande, que me imagino que ahora las mangas ya no van a estar constantemente con agua.
Aquí está la manguera, modo testigo de lo que fue el esfuerzo por sacar adelante las producciones. Estas tuvieron que ser retiradas para que el río no se las llevara. Y están en este momento acá a la espera si deberán nuevamente volver a ser ocupadas. Y ahí vamos, saliendo aproximadamente de la laguna de las Piedras. Vamos a tratar de ir bordeando lo que es la laguna del río, más los pozos que antiguamente les mostrábamos en el reportaje anterior. Una vista más amplia de acá al fondo. Acá tenemos una panorama que nos indica, a cierto modo, Laguna de las Piedras, había morros de arena. Y acá llegamos a un pozo que quedó completamente aterrado, se puede decir, producto quizá de los escombros que arrastró el río. La profundidad de hecho tiene que haber variado, pero este es el panorama que se ve actualmente. Nos vamos a introducir por los caminos que hay acá hacia el sector de abajo, por decirlo de alguna manera. Aquí, por cierto, salió una manguera, su pozo tiene que haber sido retirado el motor también para evitar que se lo llevara. Aquí hay un pozo completamente con agua turbia, que es el pozo que corresponde a los Gallardos. Anselmo Gallardo, ahí a su parrón completamente podado. Al fondo se puede notar lo que es el cementerio frente a la torre de la iglesia, también se logra apreciar en pequeña magnitud. Y de acá vamos a enfocar lo que es el cerro Guatulame, que al fondo allá se ve completamente nevado. Por cierto, la calor ya ha ido derritiendo la nieve y en unos días más pienso que ya va a estar totalmente derretida y el cerro va a mantener su color natural. En este momento es un color blanco con algunos sectores que ya ha sido derretida la nieve. Y por este otro lado vamos bordeando el río. Acá hay restos de sarmiento, producto de la poda. Estos restos se tiran completamente al río para evitar la contaminación que provocan los parronales. Sarmiento que por cierto también se puede quemar a la espera de que se seque completamente. Se puede hacer dicho procedimiento. Una vez que esté seco se quema. Pero acá está esperando que se pudra. Y acá llegamos a un pozo que me llamó la atención en nuestro reportaje anterior, que se suponía que era el pozo creado para el agua potable de Guatulame. Ahí mantiene todavía esa estructura que era para evitar el derrumbe. Bueno, está completamente rodeado de agua y me imagino que al fondo de ahí tiene que estar con agua. Ignoro a qué profundidad quedó enterrado este tipo de calamina que pusieron acá, de esas calaminas antiguas que se usaban en las alcantarillas. Eso es lo que tenía. Este pozo fue construido con la finalidad de alimentar al pozo del agua potable de acá de Guatulame.
Y aquí nos vamos internando nuevamente, acercándonos al río. Barro, muestra de barro reciente, por donde pasó el agua. Y el agua que sigue haciendo su recorrido habitual. Aquí vamos a bordear un pequeño morro de arena que en consecuencia también fue hecho un pozo. Efectivamente acá hay un pozo. El agua de hecho también llegó a filtrarse para acá. Ese pozo que tiene completamente las cañerías instaladas. Fueron retirados los motores, por supuesto, aún se conserva la escalera de ahí. Este pozo me da la impresión que pertenece a don Rafael Castillo, con don Eduardo Familia Araya, por acá. Y acá al otro lado también teníamos otro pozo. Este prácticamente, los vestigios indican que se hundió toda la estructura de madera que tenía y quedó el agua en esas condiciones. Harto árbol cortado, producto también para la limpieza de los pozos, sauce sobre todo. Allá viene un pequeño torrente, entonces el agua turbia. Y aquí nos vamos acercando a sectores donde fluye un poquito reguero, un pequeño reguero de agua. Seguimos haciendo este recorrido siempre en la fiel compañía de mi amigo Nixi, el mejor amigo del hombre, Nixi. Aquí vamos a tratar de cruzar al otro extremo del río. Logramos pasar. Y aquí podemos ver hay un torrente de agua que todavía corre efectivamente. Y nos vamos a ir por el otro sector del río. No pegado a la hijuela, sino por el otro extremo. Y mostrando la panorámica de cómo está. Nos vamos internando entonces, tratando de buscar la mejor posición para ir enfocando el río y al mismo tiempo que haya un camino libre, liberado. Aquí nuevamente volvimos a retomar. Gracias a Dios, como le digo, retirar es una gran solución esta lluvia. Han caído 2 ya. Esperamos que no sean las últimas, porque esto ayuda bastante. Sin la intención de ser desconformista, ayuda bastante a lo que son los problemas de sequía que tenemos acá en nuestra zona. Bastante nieve ha quedado también en los cerros. Este también era un pozo que producto de la bajada del río quedó completamente tapado. Seguimos avanzando, vamos a tratar de hacer una panorámica hacia el otro extremo. El sol nos molesta realmente un poquito,
Ese es el lado del molino, por decirlo de alguna forma. Ya estos arbolitos prontamente van a estar restablecidos, verdes. Aquí hay una malla producto de un cierre que seguramente estaba cerrando el sector donde había un pozo que ya de hecho no está. Entre baños, cañas, totora, barro. Acá hay un sector más amplio, también han andado trabajando con camiones, se supone, para la terminación de lo que fue la pavimentación de la calle, sacando arena ripio. Y este quedó como una especie de laguna más amplia. Aquí estamos frente al sector de la propiedad de don Freddy Saavedra. En nuestro recorrido también aprovechamos de ver harta basura, hartos vestigios de lo que quedó, del arrastre de las aguas. Una botella de vino. Aquí me queda la duda si esta se la tomó Don Hugo Madriaga o el Xoche. Cualquiera de los dos puede haber sido. Esto ya prácticamente el día de la bajada tiene que haber estado completamente con agua. Hay humedad en las piedras abajo. También se indica un trayecto donde circulaba, una huella donde circulaban los vehículos para cargar material, vuelvo a reiterar, para las obras que se estaban ejecutando acá en nuestra localidad de Guatulame, como fue la terminación de la pavimentación de la calle Bernardo O'Higgins. Al mismo tiempo que vamos a tener la posibilidad de llegar hasta la plaza de la población Gabriela Mistral, donde quedó una plaza preciosa, un proyecto que se no ejecutó este año exactamente, pero fue guiado hace años atrás a través del municipio de los proyectos comunales y salió aprobado este año. Una plaza que quedó completamente bonita, ustedes de hecho la van a desconocer porque cambió totalmente la figura de lo que era la antigua plaza ya en la población Gabriela Mistral. Bueno, de hecho estos montones de tierra donde trabajaron las máquinas quedan como un modo testigo de lo que fue la creación de pozos y al mismo tiempo de hecho le impide la salida al agua, pero tiene harto terreno donde extenderse para el lado de Salcana Grande. Ahí sigue rotando un pequeño reguero de agua. Avanzando, seguimos avanzando. Verdaderamente un panorama totalmente distinto. El antiguo video lo hice el día 28 de noviembre, si no me equivoco, 26 de noviembre, y le mostré cuál fue el último turno del Cogotí, la ruta del agua, indicándonos que ese era el último turno que nos daba el embalse Cogotí. Y ahora vean ustedes cómo está Guatulame. A todos los amigos desde afuera que han tenido la posibilidad de conocer fotos, quizás cuando el río bajó, yo les estoy mostrando otra realidad. 3 días después, 4 días después de que cayó la segunda lluvia acá en nuestra zona. Lluvia que por cierto también dejó anegado a parte de La Serena, sectores como el paso peatonal de ahí de donde está el líder habitualmente, quedó totalmente abnegado. Así que por ahí se cortaron las calles de La Serena, producto de la gran cantidad de agua caída.
hasta el sonido del agua llega a ser una armoniosa sonata a lo que es la naturaleza misma acá en Huatulami. Después de haber estado tan seco, ya la humedad empieza a renacer nuevamente. Los agricultores, en cierto modo, ya empiezan a recuperar la fe en que van a poder sembrar nuevamente, los que viven de la agricultura específicamente, los parroneros también, en cierto modo. Esta lluvia, por cierto, no soluciona la escasez hídrica que hay acá en nuestro pueblo, en nuestra zona, pero sí, de hecho, nos favorecen bastante. No hay que ser mal agradecido tampoco, porque en años anteriores no había sido la cantidad no suficiente de lluvia. Pero ahora, como le digo, le estoy mostrando un panorama totalmente distinto de lo que fue esta lluvia ocurrida el día jueves en la noche acá en Huatulami. Hoy día estamos día sábado 14 de junio, compartiendo también las alternativas de lo que se está desarrollando allá en Brasil, el Mundial de Brasil 2014. Que por cierto, ayer en el día de ayer, Chile nos dio una gran alegría al ganar 3-1 a Australia. Este paisaje contrasta maravillosamente con lo que estamos viviendo hoy, muchachos. Muy testigo, vuelvo a reiterar, todos esos escombros que se ven ahí, producto de los pozos que fueron creados. Ya queda también visible los tubos, las cañerías de PVC que fueron instaladas para acoplar las bombas para tirar agua a sus respectivos lugares de siembra. Aquí en cierto modo el caudal se va achicando, se va extendiendo más, por supuesto. Pero aquí sí ya podemos ver latente hasta dónde llegó el río abarcando al otro lado. Hay agua donde jamás había ido agua hasta hace años atrás. Todo este material ustedes lo podrán apreciar acá en el sitio creado recientemente para el aniversario de nuestra institución deportiva, como lo fue y como lo es Club Deportivo Esparta. En Huatulaminos Espartanos usted podrá encontrar todo este material grabado en el día de hoy. Eso nos indica cómo habrá venido ese río ese día de la lluvia hasta acá todavía. Cuesta caminar verdaderamente acá entre pequeñas pozas de agua. Vaya, voy a tener que asumir nomás y meterme al agua ya. Todo sea por entregarle este material a ustedes, amigos que están fuera de Huatulami, en cualquier ciudad, desde Arica, Santiago, La Serena, Iquique, Valparaíso. Independiente de la ciudad que se encuentre usted, que conoce Huatulami, que ha estado aquí veraneando en Huatulami, le estoy mostrando la realidad de hoy día sábado. Completamente diferente a lo que era hace 4 meses atrás. Por ahí se ven los sembradíos, ajíes,
y vamos a volver a internarnos abarcando un poquito hacia el sector apegado al río. ¿Ya? Nos extendimos un poquito más hacia el canal grande, ahora volvemos a retomar la senda hacia la parte río. Aquí vuelvo a reiterar, hay una huella, producto donde acarreaban material los amigos que estaban haciendo los adelantes tan necesarios en nuestra localidad de Guatelami como es la pavimentación. Lamentablemente, pavimentación que llegó hasta donde el señor Sergio Venegas y todos los que viven de ahí hacia arriba han quedado nuevamente sufriendo las consecuencias de lo que es cuando llueve, el barro por supuesto. Ojalá que algún día pueda salir un proyecto para completar completamente la pavimentación hasta el sector del Llano Alto,